വില്യം ബട്ട്ലർ ഈച്ചിന്റെ രണ്ട് ഫേമസ് ആയിട്ടുള്ള പോയംസ് ആണ് എ പ്രയർ ഫോർ മൈ ഡോട്ടറും സെയിലിംഗ് ടു ദ ബൈസാന്റിയവും. അപ്പൊ ആദ്യം എ പ്രയർ ഫോർ മൈ ഡോട്ടർ നമുക്ക് നോക്കാം. ഔട്ട്ലൈൻ നോക്കാം. എ പ്രയർ ഫോർ മൈ ഡോട്ടർ ഒരു 1919 പോയമാണ്, ഷോർട്ട്ലി ആഫ്റ്റർ ദ ബർത്ത് ഓഫ് ഹിസ് ഡോട്ടർ ആനി ഈച്ച്. ഡീപ്ലി പേഴ്സണൽ പോയമാണ്, കമ്പൈനിങ് ഈച്ച് ഇമോഷണൽ റെസ്പോൺസ് ടു ഹെർ ബർത്ത് വിത്ത് ഹിസ് ഫിലോസഫിക്കൽ ആൻഡ് പൊളിറ്റിക്കൽ കൺസേൺസ്. ഏർലി 20th സെഞ്ചുറിയിലെ ടർബുലൻസിനെ റിഫ്ലക്ട് ചെയ്യുന്ന അല്ലെങ്കിൽ ഈറ്റ്സിന്റെ ആസ് എ ഫാദർ ഹിസ് ഹോപ്സ് ആൻഡ് ഫിയേഴ്സ് ഫോർ ഹിസ് ചൈൽഡ്സ് ഫ്യൂച്ചർ ഇതിനെല്ലാം കണക്ട് ചെയ്തുകൊണ്ടൊരു പോയമാണ്. സെറ്റിംഗ് ആൻഡ് ടോൺ set against a backdrop of a storm symbolizing political unrest, especially after the Irish Civil War and the uncertainties of modern world. Storm symbolize ചെയ്യുന്നത് പൊളിറ്റിക്കൽ അൺട്രസ്റ്റ് ആണ് and the uncertainties of modern world. ടോൺ ആങ്ഷ്യസും കണ്ടംപ്ലേറ്റീവ് ആണ്, പക്ഷെ അത് ഇവോൾവ്സ് ഇൻറ്റു ഹോപ്പ്ഫുൾ ആൻഡ് ഫിലോസഫിക്കൽ വോയിസ്. പോയട്രിയുടെ ആദ്യം തുടക്കത്തിലെ ആങ്ഷ്യസ് ആൻഡ് കണ്ടംപ്ലേറ്റീവ് ടോൺ ആണെങ്കിൽ അത് ഹോപ്പ്ഫുൾ ആൻഡ് ഫിലോസഫിക്കൽ ആവുകയാണ് ടുവേർഡ്സ് ദ എൻഡ്. Symbolism നോക്കാം. The storm represents political violence and social instability. Helen അല്ലെ മോഡ്ഗോൺ രണ്ട് വിമൻ ആണ് whose beauty led to tragedy, symbols of each disillusionment. The laurel tree stability, nobility and poetic victory ആണ് represent ചെയ്യുന്നത് അല്ലെ symbolize ചെയ്യുന്നത്. Stanza by summary-ലേക്ക് പോകാം. Stanza 1. ഒരു violent storm outside as his newborn daughter sleeps indoors. Storm represents the chaos in the world and the baby is innocent and vulnerable. Stanza 2 he worries about what kind of world she will be growing up in and what future awaits her. ഒരു foreboding പോലെയാണ്, a fear that innocence may be lost to external turmoil. Stanza 3 to 4 each reflect ചെയ്യാണ് on beauty and its dangers, especially how excessive beauty can lead to vanity and misfortune. Helen of Troy പിന്നെ മോഡ്ഗോൺ his former lover ആണ് whose beauty brought him grief. സൗന്ദര്യം കൂടി പോകുമ്പോൾ അത് നാശത്തിലേക്ക് നയിക്കുമെന്ന് ആൾക്കാർ പറയുന്ന കേട്ടിട്ടുണ്ട്. Stanza 5 to 6 he prays for his daughter to have inner beauty, not just external charm. Just external charm മാത്രം പോരാ, he prays for his daughter to have inner beauty. What he values is courtesy, humility and kindness, qualities he believes brings peace and rootedness. പീസും റൂട്ടഡ്നെസ്സും കൊണ്ടുവരാനുള്ള ക്വാളിറ്റീസ് ആണ് courtesy, humility and kindness എന്നാണ് അദ്ദേഹം ബിലീവ് ചെയ്യുന്നത്. Stanza 7 to 8 each emphasize ചെയ്യുന്നത് importance of tradition, custom and stability. എന്താണ് വിഷ് ചെയ്യുന്നത്? Wishes for his daughter to grow up in a home where all hatred is weak, an environment of love and order. Final stanza നോക്കാം. Conclude ചെയ്യാണ് his prayer with a wish that his daughter may be like a flourishing tree, firmly rooted and fruitful. ഒരു laurel ട്രീയെ കാണിക്കുകയാണ്, symbolizing strength, grace and permanence. Themes നോക്കാം. Paternal love, ഒരു deeply personal wish for his daughter's well-being. Chaos versus order, ഒരു contrast between wild storm and desire for calm, ordered life of her. Beauty and virtue, ഒരു warning against superficial charm. He values modesty and inner grace. Outer external beauty അല്ല, what he values is modesty and inner grace. Traditional nationalism, emphasis on Irish values and a return to spiritual roots. Protection and prayer, entire poem structure ചെയ്യുന്നത് as a protective incantation ആയിട്ടാണ്. Sailing to Byzantium, അതും W.B. Yeatsന്റെ ഒരു പോയമാണ്. Sailing to Byzantium, one of his most celebrated poems, written in 1926 and published in 1928 in his collection The Tower. Explore ചെയ്യുന്നത് profound themes of aging, mortality, art and the eternal. എങ്ങനെയാണ് using the metaphorical journey to Byzantium. Byzantium എന്ന് പറയുന്നത് ancient city ആണ്, modern day Istanbul ആണ്, as a symbol of search for spiritual and artistic immortality. Symbolism നോക്കാം. Byzantium represents a world of eternal artistic and spiritual perfection, contrasting with the transient physical world. The golden bird, immortal artness symbolize ചെയ്യാണ്, artificial, crafted and everlasting. The tattered coat, ഒരു metaphor for aging human body, frail and without purpose, without the soul. സമ്മറിയിലേക്ക് പോകാം. Stanza 1 speaker feels out of place. എവിടെയാണ്? in a country obsessed with youth and sensual pleasures. Natural world vibrant ആണ്, but it ignores old and intellectual. Old name intellectual നെ ignore ചെയ്യുന്ന ഒരു vibrant world ആണ് natural world. The phrase that is no country for old men sets a tone of exclusion and alienation. Old men അവിടെ വില ഇല്ല, exclusion and alienation ആണ് ഫേസ് ചെയ്യുന്നവർ. Stanza 2 poet declare ചെയ്യാണ് that an aged man is
but a tattered coat upon a stick unless sustained by soul and art. ഒരു ഏജ്ഡ് മാൻ എന്ന് പറയുന്നത് ഒരു ടാറ്റഡ് കോട്ടാണ് upon a stick unless sustained by soul and art. He seeks escape through study, intellect and sacred art. അദ്ദേഹം wish ചെയ്യാണ് that his soul sings and learns in the timeless realm of art and spiritual wisdom. Stanza 3 imagines himself as arriving at Byzantium. Byzantiumത്തിൽ arrive ചെയ്യുന്ന പോലെ imagine ചെയ്യാണ്. Where sages and gods holy fire await him. ഗോഡിന്റെ holy fireലെ sages അദ്ദേഹത്തിനെ await ചെയ്യുന്ന പോലെ അദ്ദേഹം imagine ചെയ്യാണ്. The sages represent timeless knowledge, artists and spiritual guides. He asks them to consume his mortal self and make his soul eternal. അദ്ദേഹത്തിന്റെ പോയറ്റിന്റെ മോർട്ടൽ സെൽഫിനെ കൺസ്യൂം ചെയ്തുകൊണ്ട് അദ്ദേഹത്തിന്റെ സോളിനെ എറ്റേണൽ ആക്കാനായിട്ട് ഈ സേജസിനോട് പറയുന്നത് പോലെ ഇമാജിൻ ചെയ്യാണ്. സ്റ്റാൻസ 4 ഇറ്റ്സ് എൻവിഷൻ ചെയ്യുന്നത് ദാറ്റ് ലീവിങ് ഹിസ് ഫിസിക്കൽ ബോഡി ആൻഡ് ബീയിങ് റീബോൺ ആസ് എ ഗോൾഡൻ ആർട്ടിഫാക്ട്. ഇപ്പോഴത്തെ ശരീരം വിട്ടുകൊണ്ട് മരിക്കുകയും തിരിച്ച് റീബോൺ ചെയ്യുന്ന ആസ് എ ഗോൾഡൻ ആർട്ടിഫാക്ട്, ഒരു മെക്കാനിക്കൽ ബേർഡ് മേ ബി ദാറ്റ് സീംസ് ടു എറ്റേണിറ്റി. Totally artificial. He longs to become immortal, part of the artificial world of Byzantine art beyond decay and change. Themes-ലേക്ക് പോവാം. Age and mortality. Each confront the decline of body and the irrelevance of age in a youth-centric world. ഒരു youth-centric modern world, the irrelevance of aged and intellectual, അതിനാണ് aging and mortality include ചെയ്യുന്നത്. Art and immortality. Art becomes a vehicle to transcend time and achieve permanence. Body versus soul. Poem ഒരു separation of the immortal soul from decaying body. ഇതാണ് seek ചെയ്യുന്നത്. Decaying body യിൽ നിന്ന് separation of the immortal soul. അതാണ് seek ചെയ്യുന്നത്. Spiritual journey. ഈ ബൈസാന്റിയത്തിലേക്കുള്ള voyage is both literal and symbolic. Literal ആവാം, symbolic ആവാം. A quest for eternal wisdom and aesthetic fulfillment.